Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu, SEFOPE, liuhusi Diresaun Nasionál Empregu Esteriór, DNEE, asina deklarasaun ba traballadór timoroan na'in 58. Tersa-feira, loron 16 fulan Fevereiru tinan 2022, SEFOPE liuhusi DNEE asina deklarasaun ba traballadór timoroan na'in 58 ne'ebé tuir planu atu arranka ba servisu iha Koreia do Sul. Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu, Alarico do Rosário, hateten, timoroan sira ne'ebé mak tuir kursu Koreia hetan ona rezultadu di'ak. Governu Koreia do Sul husu atu sira bá servisu iha Koreia do Sul, tanba ne'e sira hetan ona oportunidade hamutuk na'in 58. Timoroan sira tenke uza oportunidade ne'e didi'ak hodi motiva timoroan sira seluk hetan mós oportunidade bá servisu iha Koreia. Ita-nia alin sira ne'ebé maka tuir kursus lian Koreia, sira hetan ona rezultadu, kuandu tes pasa, ema husi ne'ebá husu, governu Koreia husu bá servisu iha Koreia, ne'e tanba ne'e mak ohin sira hetan oportunidade ne'e 58 pessoas, bá servisu iha Koreia, tanba ne'e mak mai hanesan fó hanoin ka fó, saida, motivasaun ba sira bá iha ne'ebá sira labele halo buat ne'ebé mak tuir sira-nia hakarak, la'o tuir nia regras, atu nune'e labele taka dalan ba timoroan sira tanba ema fó konfiansa ba ita, ita mós tenke hatudu konfiansa ba ema. Atu nune'e para gaña konfiansa, ita timoroan sira bele bá hetan oportunidade bá servisu barak iha Koreia. Entretantu, inan-aman husi traballadór Domingas Godinho agradese ba SEFOPE liuhusi DNEE tanba fó ona oportunidade ba oan sira hetan servisu. Agradese, obrigadu tanba governu bele fó oportunidade ba oan sira atu bele bá rai-li'ur. Ida-ne'e obrigadu tebes ba governu ne'ebé planu. Nu'udar inan-aman ami orgullu tanba ho moris ida hanesan ne'e, agora situasaun ida hanesan ne'e, hatene katak ita agora iha situasaun ne'ebé difisil. Kona-ba orsamentu karik ita agora Timor sente araska. Ida-ne'e hanesan be inan-aman sira obrigadu tanba bele hetan oportunidade ida-ne'e, oan sira bele bá halo mudansa ba ami-nia moris, ajuda inan-aman ou família sira. Lia menon ba oan sira, kuidadu sira-nia an, servisu tuir ema nia be lisan ou kultura iha ne'ebá, tenke ser halo tuir ema nia regras, atu nune'e bele to'o remata nafatin ho isin di'ak fila mai inan-aman. Reportajen Ana Rosária, Televizaun Timor Post.